Nyob zoo na, kuv paub zoo lawm hais tias npawg Tsib Caug tus muaj suab npe nrov thiaj cheem tau nej nyob saib nws xwb, mas yog saib yuav cheem tsis tau nej. Tiam sis ua siab ntev mloog khi no kom tag na, kuv yuav los qhia dab tsi rau nej. Kuv ntseeg tau lawm hais tias faim coob yog cov tsis tau paub, faim tsawg yog cov paub xwb. Yog li ntawd, kuv yuav los qhia rau ib tsoom me es xis txhua txhua tus hais tias, piv txwv hais tias koj muaj ib tug TikTok nrov nrov, tiam sis qee lub sij hawm koj ua tej yam phiv phaj, lawv muab koj kaw, lawv muab koj npees txog hnub ham hli yom, lawv mam rov qab qhib koj. Mas yog li ntawd koj tsis tau los lib, koj kho siab heev yom, thiab koj teb toj lawv cov comment tsis tau rov qab rau lawv lawm mas mob yus siab heev. Yog li ntawd kuv yuav los qhia nej siv ob tug TikTok sib tshooj sib hloov mus mus los los, thaum ib tug rau npees lawm tshuav ib tug na. Yog li ntawd nws yooj yooj yim xwb, 4 nas this los 3 nas this xwb yom. Yog li ntawd mas yog sab twb los siv ob tug lawm na, tus ntawm no no ces yog tus tsis nrov na, tus thib ob yom. Yog li ntawd kuv yuav los qhia rau ib tsoom es xis hais tias yuav ua li cas thiaj tau ob tug na. Nyaj nyaj xwb yom, txhob ua siab deb, nkag mus hauv kuv tshooj TikTok, hauv kuv tshooj YouTube na, sau hais tias mas yog saib yom, muaj nyob qhia rau hauv na, 5 nas this yom, no tso tsis yog 5 nas this ne, yog 4 nas this ne yom, 3 nas this twb sij hawm tsis txaus na, es mus kawm nyob rau hauv sab. Nyaj nyaj xwb yom, nyaj nyaj xwb. Koj ntseeg tau lawm hais tias koj ua tsis tau tab sis koj mus sim kiag tau lawm koj xav maj paub mus qhia rau lwm tus thiab. Nyaj nyaj xwb, es mus kawm nyob rau hauv kuv tshooj YouTube mas yog saib na. Sib ntsib dua na.